Guarda che bello quello lì. Ah, ma la sorella sta venendo. Insoma, qua, sta ben. Io quello che... Sì. Di solito hai l'ansia dopo una volta.